Sebelah panggung hiburan jauh. Gebyar bersama Wayang Topeng versi Subekar. Sè Bujir, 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 Bujir. Ketika sang senyah siap untuk menyebut sang mangasmara untuk menuju peraduannya, maka cerita siang kini telah tiada. Malam pun kali ini tiba, maka terdengarlah suara kami menggeligar di atas gempar dunia. Mata cita lepas Bahtiar, lepas cahaya terang. Di situlah sang Dewi Malam telah menyelimuti alam maya pada ini. Dan menjadi saksi jumpa kita di malam ini. Di malam yang penuh sensasi ini, izinkanlah kami untuk menyelam kenangan bersama sang waktu. Maka, di awal perjumpaan, tiada rasanya untaian kata yang pantas kami sampaikan, dan tiada pula untaian kata yang pantas kami haturkan, selain dengan ucapan selamat berjumpa kembali, khususnya bagi pengindra yang budiman, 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 budiman. Hari-hari bagaikan berlalu. Tiada sesal pun akan pernah henti. Namun kami terus melangkah untuk mencari arah yang pasti. Biarkan keadaan lumatkan hati. Biarkan gunung bergelegar. Biarkan air laut belah menjadi dua untuk memutuskan cita-cita kami. Namun kami terus melangkah ke depan untuk menghapus kata usang, untuk meraih prestasi yang lebih mapan. Kami tetap berdiri tegak bagaikan batu karang di setengah samudra luas. Walau hantaman ombak yang begitu besar selalu menghantam, walau angin topan selalu meniup dengan kencang tanpa mengenal waktu, namun kami tetap melaju. Itulah panji kebesaran kami yang tetap kami bangga-banggakan. Tentunya wayang topeng versi Sumekar rukun berawasa-wasa. Rukun Perawas adalah kesenian pekerti yang hingga kini terus bias dan berkiprah di seluruh bumi Nusantara. Hingga kini kami masih dipercaya sebagai komandan wayang topeng di Pulau Madura, khususnya di bumi Sumekar. Hingga kini telah berusia 171 tahun, berdiri sejak tahun 1845 yang silam. Hingga kini telah menginjak usia seri kepemimpinan yang keenam. Tak kenal maka tak sayang. Apabila dikenal, semoga selamanya selalu dikenang dan disayang. Pada seri keenam ini, Rukun Perawas di bawah pimpinan Yang Mulia Bapak Muhammad Merto Abdi Wijaya. Wijaya, Wijaya, Wijaya. Perjuangan yang tulus, seribu pengorbanan yang menggebu untuk mencapai angan setinggi langit. Walau kami tampil sederhana, namun hebat adanya. Itulah sebagai fatwa dan bimbingan dari wakil pimpinan Rukun Perawas pada seri yang keenam, tentunya yang terhormat Bapak Muhammad Sugi. Bumi Semekar adalah ujung timur Pulau Madura. Di sebelah utara ada desa kecil dan terpencil. Di pinggir pantai berderetan tumbuh cemara udang dengan ranting-ranting yang begitu rindang. Apabila kita melihat ke utara, terdampar Laut Jawa yang begitu luas, hamparan-hamparan ombak yang begitu besar hingga menyambung ke Pulau Sakura. Desa tersebut, walau desa kecil dan terpencil, namun sudah dikenal di seluruh penjuru dunia. Karena desa ini selalu didatangi oleh para wisatawan lokal, baik wisatawan mancanegara. Itulah sebagian yang dapat dikatakan daerah pesona Bumi Sumekar. Itulah desa kami, di mana kami lahir, bangkit, dan merdeka. Tentunya Rukun Perawas berasal dari Slopeng, Kecamatan Dasuk, Daerah Otonomi Kabupaten Sumenep, Madura, Dura, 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 Dura. Bila terdengar suara-suara petasan menggelegar, terpancar cahaya bagaikan gemerlap di kota metropolitan. Itu pertanda bahwa sajian kami yang perdana akan kami sajikan. Akhirnya, dari pelataran bumi tercinta Panaungan, Kecamatan Pasongsongan, Rukun Perawas berbisik manja untuk mengajak Anda untuk menyaksikan sajian kami yang perdana. Inilah tari Branyak Rampak Prapatan. Itulah sebagai salam pembukaan. Selamat menyaksikan. sadhâjâ. Pak Haji Sati. Panèka rukuna parawas ngatorana ka sanengnga. Mèjhâna korang pangaonèngan dhâri bângèt ngatorana ka sanengnga. Ter dhâddhiyâ kasampornaan, kasampornaan. Malar moghâ dhâddhiyâ kasennengngan, ter dhâddhiyâ kasennengngan. Sè pagghun molja. Salamet mèyarsa'aghi. Salamet nyaksèyaghi. Sakèt berkaton lempona Jailani. Kita terro atèngka ator. Rassa lebur ka pangèstona sè nyèpto. Mata terro apèsa. Kalis manis lèkaran, ngècèk-pècèk pangapang ongghuni. Tarèsnana korang, korang. Ètèk, ètèk, ètèk. Roko' pettè' nyamanna, yèn ta' larang kabellina. Kor pateptep pangèman, rajin rang-arang. Apa kita? Raja Rampak Prapatan, yang merupakan sajian kami yang perdana. Semoga persembahan kami yang perdana akan menjadi satu bagian kebahagiaan para penonton sekalian, khususnya kepada yang mulia Sahibul Hajah, Bapak Haji Sadin dan Ibu Hajah Pusapa. Maka kini tibalah saatnya kami akan menyajikan sebuah cerita. Sebelum acara ritual Rongkat Pandawa kami laksanakan, saat ini kami datang bagaikan seorang musafir. Sekejap kami datang, sekejap pula kami akan pergi. Karena besok pagi kami akan meninggalkan desa Panaungan ini. Desa yang penuh kedamaian, desa yang penuh keindahan. Karena kami akan menuju salah satu daerah untuk memenuhi undangan Sahibul Hajah di sana. Kami hadir tepatnya di Desa Panaungan, Kecamatan Pasongsongan, memenuhi atas undangan Sahibul Hajah yang mulia Bapak Haji Sadin dan Ibu Hajah Pusapa. Tentunya dalam rangka pesta perkawinan dari putra putri yang mulia Sahibul Hajah. Maka dari itu, keluarga besar Gun Prawas ikut memberikan dukungan dan doa restu. Dan Rukun Prawas mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Sebuah sejarah takkan ada tanpa adanya kejadian, takkan ada tanpa adanya peristiwa. Kisah takkan ada tanpa adanya naskah. Begitu pula cerita takkan tercipta tanpa adanya sang sutradara. Tentunya, sutradara dari Rukun Prawas saat ini masih bersama Saudara Muhammad Soleh Said Wijaya. Jaya, jaya, jaya. Setelah tercipta satu cerita, Rukun Prawas akan memulai acara pementasan cerita itu. Dalam pementasan wayang topeng, tentunya akan dipandu oleh sang juru dalang. Dalam pementasan wayang topeng, pembawa lakon tentunya akan mengikuti apa yang dikatakan dalang, mengikuti apa yang diperintahkan dalang. Karena apabila bertolak belakang, tentu dalam pementasan tak akan sesuai harapan. Kalau kita kaji, wayang bagaikan bayangan kehidupan bagi umat manusia. Gambaran kehidupan kita hidup di maya mata ini. Apabila kita kaji dalam tontonan wayang topeng, kadangkala menjadi tuntunan. Semoga tontonan pada malam ini akan menjadikan tuntunan bagi kita semua. Semoga kita ambil hikmahnya dari pementasan wayang. Pambawa lakon bagaikan kita hidup di Mayapada. Tentunya kita wajib mengikuti dan melaksanakan perintah-perintah Tuhan Yang Maha Kuasa, menjauhi segala larangan-larangannya sesuai seperti pementasan wayang antara pembawa lakon dan sang dalang. Karena apabila kita tidak melakukan perintahnya, bahkan melanggar, melakukan segala larangannya, maka kehidupan umat manusia pula tak akan menemukan kesempurnaan, baik di dunia, utamanya di alam akhirat kelak. Bersama juru dalang, Rukun Perawas saat ini akan mempersembahkan satu acara inti bersama sang juru dalang, Nyi Dalang Anom Angling Soti, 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 Soti. Untuk lebih semarak dalam pementasan Rukun Perawas selalu tak lepas dari iringan karawitan, di mana kami telah melanglang buana pentas di segala penjuru bumi Nusantara, bahkan pentas di mancanegara. Itu tak lepas dari karawitan Rukun Perawas yang saat ini masih tetap dikomandani langsung oleh Muhammad Atromo Husnan Wijaya. Malam semakin rapuh. Suasana gelap gulita, malam semakin suram. Daun-daun pun tidak bergerak-gerak, bagaikan sudah menikmati suasana malam. Segala isi Mayapada seakan-akan tidak terdengar. Burung-burung tidak berkicau dengan kicauan-kicauan suaranya yang begitu nyaring. Seakan-akan sisi alam membisu seribu bahasa. Namun, dalam suasana malam, kami tetap setia hadir untuk memberikan yang terbaik buat pangindra yang budiman lewat sebuah cerita yang berjudul Dik Mas Indrawani. Ngèrèng sadhâjâ dhâbuèpon panjhennengngan, Ka' Mas, ponapa, Ka' Mas? È bâkto sat-sanonto, bulâ ngajhâk dhika oncar dhâri Pasèbân Agung Ghustènallah, kaangghuy ngalèng-lèngè sakobhâng antèro kakobâsaan bulâ. Bulâ terro taowa kabâdâ'ânna ra'yat bulâ sè bâdâ neng è poloso', sè bâdâ neng è dhisa, sè bâdâ neng è bubukittan. Karana, Dik Mas, bulâ èkennèng koca' pamimpin. Mon ra'yat sossa, bulâ ta' bhâkal senneng dhibi'. Kang Mas Prabu, ka'dinto mènangka pamimpin sè bicaksana, Kang Mas. Bhâdhân kaulâ cè' bhungana ngaghungè raka akabdhi panjhennengngan, Kang Mas. Dimas Indrawati. È bâkto sat-sanonto, Kaulâ coma wâ'-duwâ'ân kalabân dhika. Kaulâ ta' ngajhâk Dhi' Mas Morkawati. Karana ghârowa èkennèng koca' sellèr bulâ. Bân bulâ èangkat proco neng è naghârâ Ghustèna Allah. Karana bulâ ngabin dhika. Dhâri anèka, Dhi' Mas, ahli waris Ghustèna Allah tadâ' laèn dhika. Lerres sadhâjâ dhâbuna panjhennengngan, Ka' Mas. Ponapa kèrana ta' tersinggung, Dhi' Mas Morkawati, Ka' Mas? Bhunten, ghârowa pangartèyan, Dhi' Mas. Astagfirullah, Dhi' Mas. Astagfirullah, Dhi' Mas. Astaga, bâ'na makantos la ngalaè dâri parjhâlânan sèngko'. Buru naros, mola bâ'na mènangka makhluk jelma'an. Astaga! Astaga! Dhi' Mas. Kèbân otabâna bhurun-bhurun alas. Aghânggu bulâ nyatana berusaha kaangghuy maghâgghâr mahkota otabâna pangkat bulâ nèko ghâgghâr kala'aghi, Dhi' Mas. Dhu, Ka' Mas. Malar moghâ kadhâddhiyân aropa'aghi firasat, malar moghâ ta' adhâddhiyâghi firasat sè korang samporna, moghâ dâ' panjhennengngan pasangaghi ghâllu, Dhi' Mas. Bârâmma bulâ mahkota ma' pas bâdâ maghâgghâr? Bârâmma bulâ pas dhâddhiyâ rato sè coplak, Dhi' Mas? Bhunten, Ka' Mas, malar moghâ ta' kantos adhâddhi kanyata'an. Pola bârinto, rèng raddhin. Karana bulâ andi' ana' sè èkasambhât Raden Abdiraka. Karana ghuru pon dibâsa, mè' ra'yat neng è naghârâ Ghustèna Allah anèka ngarep bâdâna ana' bulâ nyoprè aghântè bulâ. Karana bâdâ ca'-oca'an sanonto, pamimpin mon pon dewasa otabâna seppo, anèka kodhu èghântè'è sè ngodâ. Karana mon wa-towa ghâllu ca'-oca'anna na'-kana' sanonto, pamimpin korang gaul, Dhi' Mas. Mèlana kadhi ponapa, Ka' Mas? Ponapa ta' sasaèna è bâkto sa'at mangkèn panjhennengngan noronnaghi kakobâsaan dâ' ka ana' bhâdhân kaulâ sè kasambhât Raden Abdiraka, Ka' Mas? Bulâ bânnè karana napa, Dhi' Mas? Karana seorang pemimpin tanpa sandhingan rèng binè' sè sah cekka' nèka. Anèka bâdâ ca'-oca'an ghi' ta' sèghek èompama'aghi orèng alongghu. Èompama'aghi korsè, anèka korsè goyang. Anèka pèkkèranna ghi' ta' normal, ghi' ta' ghenna' mon ta' sandhinga kalabân rèng binè'. Dhâri ka'dinto ngèrèng ta' sasaèna. Panjhennengngan èngghâl makompol sadhâjâ para mahapatè, jhughân makompol abdhi raka, mosawara, dhâddhi ponapa sè dhâddhi kasampornaan, Ka' Mas? Mon bârâmma, bâdâ dhika bân bulâ abâli dâ' ka karaton Ghustèna Allah, Dhi' Mas. Ngèrèng kasokanna, Ka' Mas Prabu. Prahara di bumi Ghustèna Allah dalam sebuah kisah Ulah Suram Sang Selir Prabu. Sadhâjâ firasat sè ampon katèbhânan, ponapa bhâkal dhâddhi kanyata'an? Karana sadhâjâ penghuni hutan belantara ampon aghânggu è dhâlem lumampaèpon Prabu Bustanala. È kacarèta è bâkto samangkèn salèra'èpon sè èkasebbhut Dewi Morkawati. È nalèka ngonèngè raka'èpon Oncar sareng rajhi patmè'èpon sè tamaso' madu'èpon, mèlana kasokan nojjhuni dâ' Taman Sari, Bustanala lumampaèpon. Sanggawe lampaèpon, sanggawe kasokanna. Ngèrèmmaghi salam dâ' ka Hari sè bâdâ è Malaysia. Terpadâ Hari, ta' Jailani, salamet, yo. Jhâ' jhâu ta' apolong Hari, pangèstona pabun pangèsto. Ya, to. Pangèstona pabun pangèsto. Bâdâ polè kaator dâ' Agus Widi, Bapak Yahudi. Iyâ, dâ'. Pèyarsa'aghi sèksa corona. Ngèrèm salam Agus Widi, Pak Yudi, jhughân tantara. Jhughân sè bâdâ è Malaysia, è Malaysia. Bâdâ sè penola bâdâ saham, jhughân Sania Ti, jhughân Suyitno, Musawi ta' katinggal. Napa polè Wa' Yati neng sè labân neng Maria, Siti Komariah. Napa polè Tretan Safi'i Zainuddin. Rèng sè Abdhi dâlem senneng. Rassa samporna tinaju. Bilâ long-polong bân Nusantara. Dinaju pottrè, dinaju rato. Abdhi dhâlem takerjhât sial. Arapa bâ'na ma' ngoca' bârâmma jârèya, Dayang? Abdhi dhâlem narèma tètèbhân dhâri Ghustè Prabu. Ca'èpon, Ghustè Prabu mèyos oncar dhâri Karaton Kustanala sareng rajhi padmèèpon sè èkasambhât Dinaju Rato Gindrawani. Lho, panèka ajunan ta' èpakon sampè' kalowaran dhâri Senthong Kapotrèn. Ma' ajunan dhâlem panèka cè' bângalla. Ponapa ajunan panèka ta' tako' èdukanè sareng Ghustè Prabu Dinaju Rato? Dayang, orèng tako' kala katerro, Dayang. Boh. Ma' adhâbu kadhi ka'dinto. Ka'dinto ma' cora'-cora' parsèko Dinaju Rato. Iyâ, engko' kan ngoca' orèng tako' rè kala katerro. Padâna orèng alako ka saghârâ. Karna terro ngorèbhâna kalowarga, ta' tako' ka omba' sè rajâ. Karna nasib di tangan Tuhan, Dayang. Èngghi manabi rèng majâng ajunan panèka tako' kèng kala katerro, terro ka ponapa Dinaju? Iyâ, èbher arèya maskon sèttong nyamana, tapè cem-macem. Kadhâng èbher terro ka tahu, terro ka ghuringnga kocor, èbher terro ka soto. Tapè engko' ta' terro ka jârèya, Dayang. Terro ka ponapa, Dinaju? Engko' terro ka sè aghâbây tahu, Dayang. Jhâ' cem-macem kassa' andi' rajhi, Dinaju. Iyâ, ca'-oca'anna. Dhâddhi engko' satèya terro tatemmowa kalabân rèng lakè' salaènna Ka' Mas Prabu, Dayang. Ka'dinto sè ngoca' partemmowanna, partemmowanna sareng pasèra, ka'dinto ma' tamba bhâbhâjâ, Dinaju. Dinah ra bâ'na jhâ' ngoca' bhâbhâjâ, karana bâdâ ca'-oca'an enga' rèya, Dayang. Ka pasar mellèya lemper massa' pathè'è paleppaè, artè'è jârèya, Dayang. Abdhi dhâlem ta' onèng, Dinaju, ta' onèng artè'è. Ngèrèng terro onènga ka ma'nana. Ca'èpon Ustadz Saidi, terro onènga ka ma'nanè, Dinaju. Ka artènè, Dinaju. Iyâ, artèna enga' rèya, Dayang. Ka pasar mellèya lemper massa' pathè'è paleppaè. Orèng andi' pacar bilâ padâ nèser tekka' andi' lakè kaloppaè, Dayang. Adhu, Dinaju, ampon jhâ' sapanèka, Dinaju. Dinto berbahaya, Dinaju. Iyâ, lakar apa èssèna alam sè bhâbhâjâ sè nyaman, Dayang? Tèngghu la mon ta' parcajâ bâ'na. Mon andi' lakè apacaran, tèngghu mon ta' sennengngan apolong bân pacaranna, Dayang. Jhâ' cem-macem, jhâ' ghâbây conto ajunan. Ta' tao engko', laju mara rèya jhâ' rèng engko' ta' bisa, ta' bisa lècèk ka pèkakan dhibi'. Karana bâdâ ca'-oca'an, rasa itu tidak bohong, Dayang. Bilâ ta' kowat bârâmma'a, Dayang. Ko' ajhânjhiyân kalabân saorang projo sè ngobâsanè neng è naghârâ Antaboga sè kasambhât Kang Mas Suradipa, Dayang. Adhu, ka'dinto masè jhâu. Kang Mas Suradipa, masa' panjhennengngan loppa'a dâ' ka bhâdhân kaulâ, Kang Mas? Bhâdhân kaulâ rè saarè lem samalem mèkkèrè panjhennengngan. Karana ponapa? Bhâdhân kaulâ neddhâ'â rassana ta' berselera. Tèdungnga rassana ta' nyeddhâ, karana selalu rindu padamu, sayang. Torè kantowan, Ka' Mas. Jhâ' mèsem neng è jhâuwânna, Ka' Mas. Sukti parèng sè toto. Ma' terrona, Ka' Mas. Tong-bitonganna Ètong-bitong alako orèng. Ma' dâlem terro pacaranna Pak Haji Sadin, yâ. Ponapa rèya, Ibu Hajjah Bu Sama, mon Pak Haji Sadin ngabinten kaulâ, Bu Haji? Aghâjâ', Bu Haji. Èmot pon adina, Ju. Ma' terro kaulâ along-polonga. Mon ta' apolong kaulâ ngalangsa. Torè kantowan rèng patot. Bilâ sèyang bâdâ arè, bilâ malem bâdâ bulân. Ngalèngsang mon ta' nangalè bulâ aton. Bilâ rèng senneng alako padâ. Bilâ apalakon Ustad Sayuti, kanthi Kanjeng Sunan Yanto. Mon cè' èsto torè apolong, kaulâ pagghun nèser èman. Nèser èman. Tinaju. Junan dâlem ponapa ta' todus? Karana bâdâ Ustad Saidi. Karana Ustad Saidi menyusun Cahyo Limo otabâna Bintang Lima. Salah satunya manabi èlakonè ca'èpon sè kobâsa bhâdhi narèma parnyo'onanna. Ajunan melenceng dâri susunan Cahyo Limo dâri Ustad Saidi, tadâ' selingkuh neng è Cahyo Limo nèka. Mon polana engko' tao, engko' ta' kowat èterro pèra' dâjâ. Engko' tako' matè terro dâjâ. Orèng mon matè terro ca'na matè mantellik dâjâ. Cahyo Limo. Saporana Cahyo Limo. Sèjji, loro, tello, papat. Èkoca' tong-ètongan coba. Kajhânjhi ghâllu bilâ sè sempat. Jhâ' èman kadhân kaulâ. Wa' Yanto Kendel marè abâri' pèssè Nyai Lani. Bân bulâ kabâlânjhâ'â aton. Bos Nusantara, Bos Marmesem, èkennèng koca' rèng sora. Essonna padâ cè' bhâghussa, cè' nyamanna, ko. Rèng kantowan, Ka' Mas, dhân kaulâ pangantana. Dhân kaulâ ngonjhânga tan-tarètan panaongan sadhâjâna. Ponapa pangantana, Din Ayu? Èkennèng koca' pangantan towa, bânnè pangantan anyar. Idina, Radayang. Keles ma'an.